Horas madihita salukna kadamang dok dainang nangolongi hami di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totokai madok moleate tuhita saluhutna di haradia ni rohatta atau tong manangin hata di Tuhan marhite-hite channel YouTube na hami patupa di bagasa partikiano dabang dainang tapara de roha do pikirata lahu to mangin hata di Tuhan marsada ni roha kita martanya kita dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti na sa ate-ate roha do pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni debata na sartu hita dienet may san buku panurirang Yesaya bidu 25 mamuka may sana onom masok may sa tuayasia laos tapay tihuk ma odo hata ni tuhatta. Jadi padiriu ni Jehovah je bawa ma di salut bangsos sada haruan di dulokon haruan natal mis haruan sian tua anggur nang liling sian si panganon na hojal sian naka anggur nagalia na pita dungi pasisyon nama di dulokon hire-hire na hinukupon tu salut aka bangso do pakukupi na hinukupon tu salut aka parbegu buduton nama hamatian saling liling na jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasa bohi jala padaw nama haurahon ni bangsuna di sadok tanoon anu nga Jehovah mandoki jadi dohonon ni halak ma diari nasa sade ida ma oddo de batatta na hita haposi na mangurupi hita disondo Jehovah na hita haposi para lupulot mahita jala malas ni roha mida hatuang nai ido yanggo sahakna damang dainang nahawlongi di bagasa Tuhatta Yesus Kristus selama Paskah ma dihita salhutna di bagasan ngolutta si ganopari jala di bagasan ruhut ni parhuryotta sada pesta boludo pesta Paskah ale adorang so dipatupa pada nai baru tariko pesta Paskah sasetongna pesta Paskah nunga adong jala nunga dipatupa bangso ni debata di padan Narobi pesta Paskah na pinatupa ni bangso ni debata di padan Narobi satu zaman ni Tuhan Yesus jala na dipatupa Yesus di hati-hai imana marningot donasida disalu basa-basa ni debata haluan ni debata na dipasahat debata tua pudinasida na manugu bangso Israel haluar siantano Mesir gabe bomok nasida tutano na binagabagahon ni debata imatano Kanaan marningot haluan ni ido pesta Paskah na dirayahon hala Yahudi alay anggo pesta Paskah na hitarayahon di bagasan partikianon dada holang sebatas sita na marningot haluaon na pinatupa ni Yesus Kristus alay na hita hilala na hita jalo na hita haposido haluaon ni na pinatupa ni Yesus Kristus tu bagasan ngulut taganuk marsada-sada saulat na pesta Paskah na tarayahon dada pesta sebatas marningot ale sahat do tu pakilalaat tu pajalokon digaduk pita gaduk marsada-sada hurian yang longa di bagasan Tuhatta Yesus Kristus di bagasan tu pujamita na satu hita ada pala partikiano sada baga-baga do dipatupa panurang Yesaya tu bangso ni debata na tarhurung na tartabang di Babilonia totu baga-bagai di pasah debata asonang magudo pakirimon di bangsoi asahuk do nasida maka porse debata
Ama baga-baga na di pasak di batay matu bangsoy. Diturpu janita na satu hita takas do di doa manginang. Jadi padiri ni Jehovah je baukma disaluhut bangso sada haruan di dolokon, haruan natal mis, haruan sian tua anggur nong leling, sian si panganon na hojal, sian naka anggur nagalia napita. Padirion ni Jehovah. Debatado na padirihon, debatado na mangalehon, debatado na patupahon. Ima akan nadenggat akan naulit tu bangsa ni debatay. Semuanya inisiatif Allah, semuanya pemberian Allah. Maka ketika bangsa itu dibagasan kasih tahunon, di pasah debatado, jalan neko pajong-jongon ni debatado, ima akka las niruwa tu nasida. Molo didok di bagasan naik onomon, haruan natal mis, haruan sensi tua anggur nong liling, patari daud hinauli, hinadinggan, niaka basa-basa, nanang patupau ni debata. Didoloki, molo di bahasa Indonesia, didok doima, disi, bahwa Allah akan mendirikan atau Tuhan semesta alam akan menyediakan di Gunung Sion. Gunung Sion dirajumi bangsa ni debatado inganan ni debata maringanan. Dirajumi bangsa ni debatado pasu-pasu ni debata marharuan sen Gunung Sion. Nah, ale nima manginang, ale narumikot neko botot tadi hata di Tuhanon bahwa semuanya itu bisa terjadi. Debatado na padirihon, debatado na patupahon, debatado na pasokto. Na mangalehon saluhuk nai tu bangso ni debata. Dada bangsoi na ala na burju. Ala saluhuk na karena inisiatif Allah sendiri, maka Allah berjanji bernubuat memberikan yang terbaik kepada bangsa itu. Di bagasan naik tapi Tuhan, di hatani Tuhanon. Dungi posisyon nama di dolo kire-kire na hidupku. Hire-hire manginang gubaran niya kasih takonan ko. Hire-hire na magkukupi na sida, hire-hire na mga bati na sida, imagobaran niya kasih takonan na masa di bagasan pangulo ni bangsoy. Idot debata pasidingon ni debatado salunay. Maka apa yang mereka rasakan? Pergumulan yang menghambat mereka. Bahkan nakahire-hire itu mabenasida gabidang marnida debata. Karena ada kain terselubung membuat mereka tidak bisa melihat kebaikan Tuhan. Maka Tuhan katakan di debata position di debata do salut na hire. Aka ragam ni si taom. Ragam na do. Ragam aka posorion na nihai ni bangsoy ikon position di debata. Bahkan di debatado di begasan hata di Tuhan bodutun nama hamatian. Hamatian ima ujungnya kasih taomon manang hamatian na mga raja ngoluni bangsoi alanya kaberni si taononi bodutona. Artinya segala penderitaan selalu kasih taonon nama benasida sampai mati di bagasan nakapangunur. Bahkan partor di dinasida beka mati. Tidak berduto ni debata. Lapatanna debata menyelesaikan semuanya. Debata pasayo salukna, debata pasidiko salukna. Jala ido dinasida do salukna. Monununga di ida bangsoi akka hinauli hinadinggan na pinatupan ni debata tu bangsoi ikut totong manasida maka jongjokon mana madok melihat tu debata. Di bagasan naik pasyahon. Jadi dohonon ni halak ma diari na sasade ida ma oddo di batata. Di boto nasida matakas. Debata na padirihoni, debata na position ima kahire-hire ima debata na totong mangodihon nasida. Damang dainang na hinahulong di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Ahado nalau batotta. Mutihan na arga siya turpu janita na sa tuhita di bagasan partikyan. Obar to na sa tuhita malas ni roha ala ni haluaw
nasihat debata. Bohado hita mangarajumi di pesta Paskaon. Na parjolo sahali manginang pesta Paskaon paingotok kita manang sahat di bagasan pangarajum yotta ikototong do hita malas ni roka. Ala halwan nang pinatupan ni Yesus Kristus tu itagat marsada-sada. Maka ketika Yesus Kristus mulak mangulu siya namate. Gabi martaba-taba manang lam gadda maha porsyata. Dan mariswang beha porsyata mangoloy Tuhan. Bahkan kalau kita jujur, semua agama, sudah agama, baik agama Islam, agama asing, satu-satunya agama yang punya pemahaman jalan puna haporsyao, debatana mate jalan mulak mangulu, mana uluan na mate jalan mulak mangulu, satu-satunya orang Kristen. Siddhartha Gautama, dia keagamaan asing, mati mana dan mulak mangulu. Di Islam, si Muhammad mati dan mulak mangulu. Alai Yesus Kristus mati ibana mulak mangulu. Kenapa dia hidup? Ima bona ni haporsyao. Maka tanpa kebangkitan molo dan Yesus si mariswang do haporsyata. Apostel Paulus di buku Korintus takas do ibadah somani. Dan mariswang amangin ang haporsyata. Pangoloyeta tu di bata dan mariswang. Alini manas ni roha mahita. Alanang di palua di bata hita. Hire-hire na dok-dok naro nangarongong tu bagasang ulut tagan marsada-sada. Ima dosa naburo. Itulah dosa itulah nam makukupi hita. Dosa itulah yang menutupi kita sehingga kita tidak bisa melihat kemuliaan Allah. Alai nunga ditalukon Yesus na huaso ni dosa. Nunga ditaluhon ibana, nunga ima dipasidik ibana, nunga ke ibana. Hataridan nang talu do hape nang ima dosa. Alam talu do hape dosa yang manginang di bawah Yesus Kristus. Ikom malas ni roha mahit. Yesus Kristus do napadirihon haluan itu kita. Dada kita. So bangso ni debata di bagasan turpo jami taon. Debata do napadirihon haluan tu bangso Israel. Jala tu hita pe Yesus Kristus do napadirihon haluan tu itagan marsada-sada. Maka kita harus bersukacita untuk hal itu. Nah, padua ada mengdena nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo tarajumi di bagasan partikan. Molo tado kundakanian hire-hireta ima kadosa manang molo hire-hireta ima kasih tahu nona masuk ke parmulota. Ikut tahap porsyai do marpasul di bata manaluhan. Coba maju amanginang rajumi hamuna sada-sada aha mahir-hire muna. Nagabi mga bati hamuna dan bumanafiroha. Nagabi mga bati hamuna dan bumarulopo. Ungkiraka. Tapi lewat kebenaran firman Tuhan, marite-hite pesta Paskah na tahalaso di bagasan parmolota. Maka seberat apapun persoalan yang terjadi dalam kehidupan kita, seberat apapun persoalan yang menghampiri kehidupan kita, songon dia doa kaparu kilo niya manginang, ikon lima tahaposi do debata, ikon lima maporto hita tu Yesus Kristus. Maka ketika kita berserah kepada Yesus Kristus, dia menaklukkan segala pergumulan kita. Dosa na duduk pe manginang boleh dipatalo Yesus Kristus. Waso ni dosa pe boleh dipatalo Yesus Kristus. Apalagi mamol persoalan bagi kita. Yang terpenting bagi kita adalah pada saat ini bagaimana kita senantiasa percaya kepada Yesus Kristus. Jangan pernah ragu akan kuasa yang ada padanya. Kita harus tetap yakin, berpegang, berpengharapan. Idun ekonima tiopot tagomos di bagasan ulut. Dapat pudi sahal yang manginang sian hatan itu hanon. Adong may masada cerita. Adong masa puluh halak namar dongan. Marali-ali. Jadi adong masada partogi dinasida. Jadi tu dia sada tu sido 10 tahun. Molo lai ma partogi non tu si do 10 tahun.
Ale di sadatiki adong masya kalaki na berkhianat manibil lamun itu dalanna. Jala ibana do nagabi siti puro. Merasa rugi masalu na kada sa pumuani. Jadi adong may masahalak di do imana salah koma tu pertugino guarda si Simon. Di do ma ale bos ape na masa di bagasan ima ngolu dan mungkin tadi konoku ape na masa ikon nima hapor siapku doho ape do koko ikon ulah aku tidak menjadi pengkhianat di dalam persekutuan kita ini. Romai ma komandan no di dok ma adang binoto do pe daba Simon tadereng ma sianu ibana do na hua posihan maniuk akka narekot ale laudo mana manipin pos roham ninna si Simon ma di sadetik terjadi ma parporangan ditakuk ma pemimpin termasuk ma pemimpin dinasida dung ditakuk tornau ma marserak ma na 10 sadahalak naik na 10 alak naik nah dung dirajumi si Simon ma ala di siya pengkhianati do nagabi takuk bos namin inna pada cerita dung dia bos non dihakimi mah dan dipamati mah dibereng si Simon ma bah tahe acik do gabi mat dipersuadi mana matong dok may mana mengkhianati ima bos non ale may dok ko bos non ma tetap du haulong ho Simon nang pe songo di pangalho mardala mapartikian dirajumi si Simon ma ngamerdu sa hapea pola mate ima bosi aso nang mate do hamil sa plus adalah ko berarti ku senang do tonga ada cerita manginang bertobat mamusia nang ima si Simon du bertobat imana sa imana matorus paburnang-burnakon mana pabuah-buahon akka hinauli hinadinggan na pinatupani bos no mate be bos nai bah do kada-kadungan nama basta sungoni berani mima Simon dan mabir mamate indo imana ma ngadong jun mamate lenya dan pola mabir pawate bertobat matur si banu kana asik amang inang nelonga di bagas Tuhan Yesus Kristus sasitong na caritai tari oti matu Tuhan Yesus do mado si Simon Petrus do da jujur mado songoni jala hita be manginang jujur di songo si Simon Petrus seakan-akan berani, seakan-akan tidak mengkhianati, tapi ada waktunya kita untuk mengkhianati. Tapi ketika Yesus Kristus telah bangkit, Simon menjadi orang yang paling berani dan orang pertama mempersaksikan tentang Yesus. Kebangkitan Yesus membuat dia bersuka cita, tidak ada ketakutan dalam kehidupannya, karena dia yakin kalaupun dia mati bersama dengan Tuhan. Hita peman kosong itu, ikut terajumi do. Marhite nauke hape Tuhan Yesus nunga di palua hape hita. Berarti kulang berani do hita patul hasun akan adinggan. Kulang berani do hita maka jauh-jauh kena kati kora. Kulang berani do hita pabuah-buahon akka hinauli hinadinggan. Jala balgani holong ni debata nang dipatupa di bagas Yesus Kristus. Jangan lagi takut di dalam kehidupan. Karena dengan keyakinan yang benar kita tahu kalaupun nanti kita mati, kematian itu tidak akan mengendalikan kehidupan kita. Karena kita sesungguhnya sudah dimenangkan di dalam Yesus Kristus. Malas ni roha, jalan martua mahita di sini. Amin, martanya kita. Mau lihatin mau pasak warnami tuho Tuhan. Didenggan di basam, di asini roham na totong di lehong utubakasan ulun nami. Ikut totong do tutu Tuhan, malas ni roha kami, mamuji pasampun karmuna gadia. Tadu mobi mamalas ni roh kami Tuhan. Alalong di paluho kami sen gogomani dosa. Muli ate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus malas ni roh kami martang yang Tuhan. Amin.
Oras madi tada mangdenang selama pasca Tuhan memasuk-masuk.